Нахана юкъахь цу АллахӀ Далла уггар дукха веза хилла волу стаг мила ву аьлча, нахана гӀуллакх деш верг ву хьуна боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба стагана тӀе цхьа бала беача, и бала ахь дӀаайбар. Я цхьа декхаро лаьцна, декхар дӀадалар, тӀееана хилла йолу мацалла ахь дӀаяккхар, нахана гӀуллакх деш хилла волу стагана Дала къематдийнахь беш хилла болу болх, цунна дог реза дар, цунна къинош хьулдар, ялсамане иза кхачор, сиратан тӀай тӀе гӀо иза нисвар ду хьуна. АллахӀ Дела шен лайн гӀуллакхе хьоьжуш ма ву, и стаг бусалбанийн гӀуллакхе хьоьжуш мел ву боху. Ахь беш хилла болу дика болх мел жима белахь, бусалба стагана боккха хила там бу иза, цунна хезаш долу хаза доккха хила там бу, и бахьана долуш АллахӀ Дала хьох къинхетам бан а там бу хьуна. Шайна цхьана стага дика болх бича, цунна дуьхьал бекхам белаш, шайн бан бекхам бацахь, оцу стагана доӀа делаш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха таханлерчу дийнахь сайн цӀарах а, шу массеран цӀарах а, окху махкахь болуш болу гӀийла бусалба нах, арахь болуш хилла болу бусалба нах а, вай паччахьо мел дина хилла долу гӀуллакхана цу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, цу АллахӀ Дала оцу Ӏамал тӀехь кхин а хьо сутара воккхуш, са воккхийла.